Bonswar zot tou, touzour en plezir pour prezant ou nou bilten nouvel. Annou vwar toudswit bann size ki pe domin bilten tanto. Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman i demann piblik pour met salte dan bin ki a zot dispozisyon olye nek zet partou. Zidisyer i lans son nouvo sit web, en lot letap ver modernizasyon dan sistenm lazistis. Osi dan bilten tanto, plizyer lenstitisyon ek lorganizasyon lokal ki annan korperasyon avek Lasin in aprann plis lo bann benefis ki zot kapab gannyen atraver en nouvo plan devlopman ekonomik ek sosyal Lasin pour sa prosen 5 an. I annan plis zanfan ki pe viv avek dyabet tip 1, sa kalite dyabet pe menm ganny dekouver dan bann pti baba. Bann gran tit, nou a vwar bilten nouvel an detay aprezan. Lazans Zesyon Salte ek Lanbelisman, LWMA, pe demann dimoun pour met salte dan bann bin ki a zot dispozisyon. Sa lazans in fer resorti ki dimoun pe kontinyelman zet salte dan bann landrwa kot nepli annan bin. Anse Aux Pins, dan zanmirant batiman Monaraj ziska en pe anler kot zanmirant Chez Tiflat, dan bor semen, kartron, plastik, ti lanmenm obor. En pe pli devan i landrwa kot bin i ete. Sef Enspekter Zesyon Salte kot LWMA, Brigitte Roucou, i fer kler ki sa bann bin in ganny retire akoz bin in mal ganny servi, sirtou bann ki ti'n ganny mete lo later prive. LWMA in fer sa lobzervasyon dan distrik Anse Aux Pins, enn bann landrwa kot bin in ganny tire. Dan sitiasyon parey, parey si ou pe dir mwan kes karton, i kapab menm biznes ki pe mete. Nou ankouraz tou biznes, fodre zot annan en kontra avek en kontrakter pour tir zot salte. Ou konpran? Prezan ler ou pe dir mwan i lwen avek bin, nou bezwen tire, akoz i vin en problenm pour nou. Si nou pa tire, prezan lezot dimoun i vini met salte ankor lo la, lisyen i fer sa ki pour li, i vin en dezord total, ler ou pe gete nou pou bezwen al fer zot louvraz, sa bann dimoun, en keksoz ki zot ti kapab al direkteman lo landfill, zot pran back to nou pour nou vin tire. Apard bann landrwa piblik, i osi annan bann landrwa prive kot propriyeter later in aprezan met baraz, me ankor dimoun i kontinyelman met zot salte. Madanm Roucou in fer resorti ki wi, lazans i anvi konsider met bin pli pros avek bann lakour. Wi, nou kapab konsider sa, be selman problenm ki nou pe gannyen pe reste, dimoun pa le donn zot propriyete pour nou met bin site lo la. Konpran? Ler ou pe gete nou menm, nou ki pe fer dimoun pa donn nou propriyete pour bin site, akoz nou menm nou, nou pa konn servi li. Ou konpran? Nou pa konn servi li. Mon konnen lo ki landrwa pe dir mwan tipikman la ki William, ki nou'n tir sa bin akoz sa dimoun, ou konnen ki'n arive, ler i netway son propriyete, tou sa salte i anba kot li. Kanmenm aprezan in met baraz, zot still met avek sa bann tol la. Ou konpran? Ler ou pe gete, wi, mon ganny konpran, i annan vyeyar, bin i lwen. Be selman kominote pa pe ed nou pour nou ed zot osi. Mon lans en lapel, okenn dimoun ki anvi, selman fodre zot fer an ekri kot lotorite distrik, zot anvi donn zot en pti bout propriyete, zot kapab fer zot kondisyon, zis vin atraver lotorite distrik, epi distrik a vin kot nou, nou a kapab met en bin site, fodre zot osi, zot ed nou. Dan ka ki zot idantifye pour ki sa bann salte, Madanm Roucou i fer resorti ki zot fer kes e ki i annan dimoun ki'n ganny penalize. Fixed penalty i 500 roupi la. Byento pe vin 2000 roupi. Nou bezwen annan konsyans, nou salte i pour nou. Lapropte i pa zis pour gouvernman, i pa zis pour LWMA, i pour nou tou. Nou kominote i pour nou tou. Lasante i koz lo chikungunya, lera, bann leptospiroz. I gras a nou annan de ler sa bann keksoz pe arive, akoz lafason ki nou pe dispoz nou salte. Nou bezwen zet nou salte dan en landrwa apropriye. Nou pa kapab zet en bwat, okenn plastik dan lapay, be ler lapli tonbe, sa pti delo i reste dan bann keksoz. Sanmenm ki moustik i ganny breeding ground pour li prodwi. I ler pour nou pran nou responsabilite, nou osi kominote. Lazans Lanbelisman e Zesyon Salte pe demann tou dimoun pour servi bin byen e met salte dan bin pli pre avek zot. Zidisyer in fer en pa an avan ver modernizasyon avek teknolozi, la ki in lans son nouvo platform nimerik preliminer. Sa sit web pou ede fer prosedir legal mars pli vit, vin pli efikas e osi pli adapte avek modernite. Seremoni lansman ti fer dan auditorium kot Palais de Sport, Palais de Justice, pardon, Ile du Port. Premye faz sa platform pou servi konman en sit web kot avoka lo lapar zot kliyan i kapab soumet dokiman dan zot ka. Sa i vedir ki prosedir legal pou kapab ganny zere pli vit, san bezwen deplasman initil oubyen retar dan bann papye. Dapre plan lonterm, dezyenm ek trwazyenm faz pou permet bann lezot prosedir kot Lakourdapel osi pou annan brans lo sa sistenm. Bann envite in ganny sans pou osi enterakte, demann kestyon e leklersisman lo lafason ki sa sistenm pou marse. Ti annan bann travayer sorti biro Attorney Zeneral, travayer DICT, travayer lakour e osi byen reprezantan sorti dan sa lakonpannyen ki pe travay an partenarya avek Zidisyer, VCS. Zidisyer in osi fer resorti ki sa bann dernyen lannen, zot in travay pou vin pli efikas e adopte bann nouvo teknolozi modern san negliz bann prosedir tradisyonnel ki garanti lentegrite lazistis. Sef Ziz Lakour Siprenm, Ronnie Govinden, i dir ki sa i en testaman kot lazistis pe ganny eleve dan en fason pli efikas. Trouv en letap vreman enportan dan transformasyon prosedir zidisyer. Ou konnen, isi, dan lepase, tou kou nou'n file nou bann dokiman an papye. Savedir avoka i bezwen prepar an papye, sinyen, anmenn isi, debout dan en laliny, file, esper en resi. Be la, sa bann dokiman soumisyon, pa pleadings, pa plent avek defans, soumisyon an ekri, ki lakour i demande apre bann prose, kwa dan lakour kriminel, kwa dan lakour sivil, dan lakour mazistra, dan Lakour Siprenm, zot demande, i en requirement, la nou kapab fer li online. Sa avoka, sa dimoun, i kapab en avoka, i kapab en dimoun tou, i reste dan son lofis, dan son lakaz, i antre lo sa platform, i file son dokiman, e elektronikman, i vin kot nou, kot en ziz. E ou konnen sa i pou revolisyoniz prosesis legal. Distans, letan, tousala i koupe. E parey ou'n war la, tou bann dimoun ki servi lakour, zot in vreman kontan ki sa letap nou'n antre ladan, e nou ekspekte pous li pli devan, evantyelman fer nou sistenm antye zidisyer vin en sistenm kot i annan en e-justice system e i annan e-filing. Sa nouvo platform pou ede redwir letan lo formalite e fer serten laspe travay ki a pli byen benefisye piblik ek tou bann partener dan sistenm lazistis. Letablisman touristik ki form parti progranm GRAD ki Departman Tourizm in met an plas in ganny rekonnet pour zot zefor kontinyel pour elev standar lospitalite dan Sesel. Sa in fer atraver en seremoni prezantasyon pri e bann letablisman in ganny pri dan de kategori, sa i grad zetwal pour bann pli gran lotel e pri Seychelles Secrets pour bann pli pti letablisman touristik. Progranm GRAD ki Departman Tourizm in met an plas i en progranm ki grad bann diferan letablisman touristik dan pei. Zot ganny en grad dapre standar kalite servis ki zot donnen. E se dan en seremoni ki sa bann letablisman touristik ki form parti sa progranm in ganny rekonnet pour sa zefor kontinyel zot fer pour elev standar lospitalite dan Sesel. The establishments we honor today are showing the leadership our country needs. They are proving that the quality we are benchmarking together is not just lip service, it's a continuous choice. It is a standard we keep to ensure our establishments are truly deserving of this paradise we call home. An tou, ti annan de kategori. Premye kategori ti lo star grading, kot sak zetwal i reflekte en nivo kalite, konfor ek servis. Senk zetwal ki pli o grad en lotel kapab gannyen, se lotel Cheval Blanc ki'n resevwar sa pri. Oasis Hotel and Restaurant i sel letablisman ki'n ganny pri trwa zetwal, tandis ki L'Escale Resort Marina and Spa e Coco de Mer Hotel in ganny rekonnet dan kategori kat zetwal. Responsab resours imen kot Coco de Mer Hotel, Marcus Volcy, i dir kwa ki sa pri i vedir pour zot. Pour nou, i en akonplisman, apre kantite travay ki nou bann staff, osi byen ki management lotel in met ladan. I annan pour fer avek nou bann staff ki travay tre dir, ki devoue, ki annan pasyon pour zot louvraz, ki kontan zot louvraz, e kantite zefor ki zot mete toulezour pour fer sir ki lotel i vin en sikse. Dan dezyenm kategori, bann pti letablisman in ganny rekonnet anba progranm Seychelles Secrets, en sistenm klasifikasyon avek bi pour fer sa bann propriyete vin pli vizib e garanti bann touris en standar o nivo. Zot kapab ganny bronz, larzan ek lor, baze lo zot pwen ki kriter i demande. Dan kategori larzan, ti annan sis letablisman ki'n ganny pri. Mon santi mwan en pti pe emosyonnel, mon kontan. De ki nou en pti guest house, wer ki nou fek konmanse. Nou annan nou de lasanm e nou annan en pti restoran. Nou fer breakfast pour nou kliyan dan bomaten e apre nou ouver lunch, en pti poz 3h30. E apre nou reouver ankor 6h30 ziska 8h pour dinen. Nou ava travay en pti pe pli for pour nou kapab monte en pti pe plis servis, kekfwa nou ava azout en pti pe plis lo la. E dan kategori lor, se en total 14 letablisman ki'n ganny pri. Propriyeter Maison Edel lo La Digue, Eluna Albert, ki son letablisman in resevwar sa pri, in dir ki se pasyon ek lanmour ki'n fer son biznes kapab prospere. Nou annan zis kat one bedroom apartment, e basically nou ofer self-catering services. So basically, we make them feel like home. I annan bokou lanmour ek pasyon ki ganny incorporate dan sa ki nou fer, so nou pou continuously do bokou keksoz ek lanmour. And kontinyelman please nou kliyan e kit sa standar. Sekreter Prensipal pour Departman Tourizm, Sherine Francis, i dir i satisfe avek progre sa progranm e i dekrir son lenportans. Whether i en gold, i en silver, swa en bronze, the fact ki lo sa progranm i montre pour dir i annan keksoz spesyal ki ou pe ofer dan ou landrwa ki, e ou en nivo en pti pe pli o ki tou larestan bann letablisman. Lo kote vizibilite pour letablisman, i annan gran benefis. Sirtou nou konnen pour dir i annan en kantite pti letablisman Sesel, apepre 700 dan 850 letablisman Sesel i pti letablisman. Pour nou bann pti letablisman, si zot vreman anvi stand out from the rest e montre pour dir mon pe ofer en servis de kalite, mon prodwi lo en pli o standar, sa i definitivman sa progranm ki zot devret on board lo la. Minister Tourizm pou kontinyen travay avek bann letablisman touristik pour gard Sesel konman en destinasyon pli dezirab. Lotorite Lapes SFA in lans konpetisyon pri pour meyer bazar pwason. E dan premye edisyon sa konpetisyon ki Sef Egzekitif SFA ti lanse resaman, senk bazar pe partisip dan sa konpetisyon. Sa i Baie Sainte Anne Praslin, Anse Royale, Anse aux Pins, Cascade ek Anse Etoile. Bazar Anse Etoile i enn bann bazar kot piblik i kapab aste pwason preske toulezour dan lasemenn. Zofisye SFA ki responsab pour devlopman prodwi, Margaret Ali Norris, in dir ki sa bazar i zwenn kriter pour antre dan konpetisyon meyer bazar. Sel de kalifikasyon ki nou ti pe gete pour lemoman konmansman, se enn ki sa bazar i ganny fence. Pa tou bazar ki ganny fence. I annan ki open air. So, at this point, i en pe difisil pour nou kapab kontrol bann fakter eksternel, external factors ki afekte sa bann bazar ki pa fence. So, nou regard sa, apre nou regard bann ki annan lasosyasyon. I pli fasil pour nou kominike ek zot, organize ki mannyer pour fer sa konpetisyon. Apard bazar Anse Etoile, kat lezot bazar pou osi partisip dan konpetisyon. Sa i bazar Baie Sainte Anne Praslin, Anse Royale, Cascade ek Anse aux Pins. Se lasosyasyon peser sa bann bazar ki pou asire ki bazar i zwenn kriter pour kapab ranport en pri. Chairman Lasosyasyon Bazar Anse aux Pins, Théophane Estro, i konfidan ki bazar Anse aux Pins pou ganny pri meyer bazar. Mon krwar i pou fasil pour nou akoz deza nou pe pran bon ker avek bazar Anse aux Pins, avek sipor bann peser, avek sak netway bazar, enkli mwan menm, mon donn lanmen netwaye, donn en koudmen pour netwaye. Mon pa vwar li difisil e mon krwar nou pou win sa konpetisyon. Se Sef Egzekitif SFA ki ti lans konpetisyon konman aktivite pour mark World Fisheries Day. By introducing the SFA Fish Market Award, we are investing in safer food for not only our people, but for our tourism industry, a stronger and more resilient fishery sector, better customer experience, and a more hygienic product for our consumers. Pri pour meyer bazar pou donnen lannen prosen konman aktivite World Fisheries Day 2026. Anmenmtan ki award pour meyer bazar pwason ti pe lanse, diferan unit dan Minister Lapes, Lagrikiltir avek Lekonomi Ble ti ganny rekonpanse pour zot partisipasyon dan en konpetisyon kiliner pour mark Fisheries Week. Reprezantan plizyer lenstitisyon ek lorganizasyon lokal ki benefisye atraver korperasyon avek gouvernman Sinwa in aprann plis lo bann benefis ki nouvo plan devlopman ekonomik e sosyal Lasin pe ofer pour sa prosen 5 an. Sa atraver en seminar ki lanbasad Sinwa ki baze Saint Louis ti organize yer apremidi. Chargé d'affaires kot lanbasad Sinwa, Mo Jianfeng, in dir ki sa nouvo plan ki Lasin pe ofer avek larestan lemonn e ki pou pran lefe lannen prosenn, i ekspekte benefisye tou bann parti prenan, enkli Lasin li osi. Lasosyasyon pour Promosyon Lanmitye ant Sesel ek Lasin, Lasanble Nasyonal, Liniversite Sesel, Minister Ledikasyon ek Lasosyasyon Sinwa Sesel i parmi bann lenstitisyon e lorganizasyon ki ti ganny reprezante dan sa seminar kot lanbasad Lasin Sesel. Tenm ti preparasyon en nouvo plan devlopman e ekri en nouvo sapit korperasyon ant Lasin ek Sesel, kot bann partisipan ti ganny en kontrandi lo katriyenm sesyon plenyer 20yenm Komite Santral Parti Kominis Lasin ki ti fer Beijing ant le 20 ek 23 Oktob sa lannen. Chargé d'affaires kot lanbasad Lasin Sesel, Msye Mo Jianfeng, ti souliny bann benefis ki sa plan pou anmenn pour son pei e larestan lemonn, enkli Sesel. Sa dan form bann korperasyon, lesanz, donasyon e loan avek konsesyon, parmi lezot mwayen. China's GDP in 2025 is expected to reach about 19.72 trillion US dollar. Scientific and technological innovation has made breakthroughs. Bann partisipan lo kote Sesel ti osi eksprim zot bann lekspektasyon. For both our nations, development has never been purely a technical exercise. It has always been human. It has always been about dignity, opportunity, and community. As a university, we would like to see more exchanges between academics, researchers, and students from both countries in fields like IT, AI, cybersecurity, even in education, physical education, TVET, teacher training. Sa plan pou demare apartir lannen prosenn, 2026. Ler ou get dan bann kalite devlopman e lenvestisman ki gouvernman Sinwa li menm pe mazin fer pour son pep e an term son korperasyon ki i annan ant Lasin Sesel, i pou anmenn en kantite benefis an term devlopman, mon pe koz ou diferan kalite proze ki nou kapab envesti ladan an term ledikasyon. I pou anmenn bokou, i kapab annan bokou lesanz ant nou bann etidyan avek Lasin, wi, me selman nou bann etidyan Seselwa i kapab al laba in terms of AI ki nou pe koz lo la, ki nou osi, etan donnen ki en nouvo gouvernman ki'n vin an plas, ki nou pe stress bokou lo AI dan tou domenn. E sa plan 5 an li menm i enn ki pou kapab, kot Sinwa pou kapab donn nou son lekspertiz en pti pe e fer ki devlopman in terms of lasante e tou lezot keksoz i bouz en pti pe pli vit pour Sesel. Apard partaz son bann plan avek larestan lemonn, Msye Mo i dir ki Lasin osi ekspekte benefisye bokou an retour atraver sa plan devlopman ekonomik e sosyal pour sa prosen 5 an. Sa seminar ti al pour en pti pe plis ki 1 erdtan. Bann ka ki'n vin devan Minister Lasante i montre ki i annan plis zanfan ki pe viv avek dyabet tip 1. Sa i en kondisyon lasante kot dimoun pa kapab prodwi insilin. Statistik Minister Lasante i osi montre ki sa kalite dyabet pe menm ganny dekouver dan bann pti baba osi. E la ki bokou lanfaz in ganny mete lo dyabet tip 2, sa lannen Minister Lasante in deside organiz en sesyon sansibilizasyon lo ki mannyer pour viv avek dyabet tip 1. Kot sa sesyon sansibilizasyon ti annan plizyer zanfan ki pe viv avek dyabet tip 1, zot paran, e plizyer profesyonnel Minister Lasante ki pe swiv sa bann pasyan. Dyabet tip 1 i en kalite dyabet kot sa dimoun i ne avek, e sa i fer ki son pankreyas pa kapab prodwi en ormonn ki apel insoulin. Letan napa insoulin, nivo gloukoz oubyen disik dan lekor sa dimoun i toultan reste o. Resers i ankor pe fer pour konnen akoz dimoun i ganny dyabet tip 1. Nou bann sign and symptoms of dyabet. So nou war ki zanfan pe al dan toilet tro frequently, tou lazournen, "Mami, mon anvi pise, mami, mon anvi pise." Menm nou war ki pa ti pe pis lo lili, nou war li suddenly pe pis lo lili, akoz nou pe pas bokou lirin. Nou war ki zanfan i vin swaf, ok? Tou lazournen i pe bwar delo, i pe bwar delo, i pe bwar delo. E nou war ki zot fatige. Nek i dormi, ou dir li annou fer en keksoz, "Mami, mon fatige." E nou war ki zot perdi pwa. Dokter Rioux i dir ki annan plis zanfan ki pe ganny sa maladi. Pour le moman, i annan 16 ka an tou. Nou war pour dir nou annan plis bann zanfan ki pe ganny diagnose avek dyabet, prensipalman tip 1. E osi nou war zot pe ganny diagnose bokou pli boner ki konpare avek oparavan. Dan lepase ou ti war petet dan 5 an, 6 an, 7 an koumsa, be la nou annan en pasyan ki nou diagnose li letan i ti annan menm 6 mwan, ti ankor pe tete. So nou war ki kantite pasyan ki pe vini i pe ogmante. E osi nou war ki petet the statistics ki nou annan a se moman, nou pa pe vreman get tip 1 opre, akoz laplipar nou bann dyabetik ti bann adilt. Me la nou war i annan sa group ki pe vin pli gro. Pandan sa rankont ki ti fer dan prezans Minis pour Lasante, Dokter Marvin Fanny, ti annan bokou partaz lenformasyon e leksperyans, sirtou konsernan lenportans ladyet, legzersis, gard en rikord azour tes disik ki sa pasyan i bezwen fer toulezour e ki mannyer pour enzekte insoulin dan lekor. Dyabet tip 1 pa zis en kondisyon medikal, i en sitiasyon ki afekte lavi tou dimoun dan lakour. Me avek bon konpreansyon, bon ledikasyon e bon sipor, nou bann zanfan i kapab kontinyen viv zot lavi plen avek potansyel, an bonn sante, akonpannyen par bann profesyonnel tre devoue. En paran ki ti asiste sa sesyon, Sharon Boutrois, i partaz son leksperyans. I vreman difisil, sirtou mwan paran tousel, mwan manman tousel. I vreman difisil akoz sa management itself i tough. Akoz ou pe bezwen check son blood sugar regularly, ou pe bezwen swiv li de pre pour regarde ki mannyer i ete, si son blood sugar i pa pe mont tro o. Apre bann keksoz osi ki ou bezwen donnen, akoz en zanfan ek diabetes i annan bokou keksoz spesifik ki zot pe bezwen manze, zot pa pe kapab manz parey en nenport ki zanfan. So, ou bezwen fer sir ou annan tou sa bann keksoz. E parey Sesel i en pe difisil. Sa ki ou zwenn ozordi, demen ou pa zwenn. So, i fer i en pti pe pli difisil pour nou kapab manage li. Me selman nou seye, nou sey fer avek sa ki nou annan. Parey mwan, mon zanfan parfwa i tonbe, i dir ek ou, i pa tonbe tonbe, but i tonbe as en zanfan ki she cries a lot, she asks you, akoz ki mwan mon pe pas dan sa sitiasyon koumsa. So, as en paran, ou bezwen annan sa sipor pour donn li. Dernyen statistik pour lannen pase i montre ki annan apepre 7400 adilt ki annan dyabet Sesel. I annan nouvo devlopman lo lagreman pour Royaume Uni transfer bann zil Chagos avek Maurice, parey ki gouvernman konservater ti'n agree. Me la ki se gouvernman travayis ki o pouvwar dan sa pei, sa lagreman i lo en poz e in ariv dan House of Lords, sa i Parlman Royaume Uni, e House of Lords pe fer en letid pour vwar konbyen parmi bann Chagosyen e zot desandans ki oule sa transfer i ganny fer e konbyen ki pa oule avan ki zot pran en desizyon. E zis pour note ki bann Chagosyen Seselwa e Morisyen ki pe viv Royaume Uni, zot, zot pa an faver sa transfer pour plizyer rezon ki zot in anmenn devan Lasanble Nasyon Ini. Lasosyasyon Chagosyen Sesel pe envit bann Chagosyen ki reste isi Sesel pour zot vin en rankont pour zot ganny led lo ki mannyer pour ranpli en form atraver internet pour sa letid. Nou demande ki tou dimoun ki enterese pour zot hopefully resevwar en peyman ler sa tranzisyon i arive, ki zot desann. Akoz si zil i reste Langleter, 50 an nou pe lager ek Langleter, zanmen nou'n ganny nanryen. La dan sa tranzisyon i annan loportinite pour nou kapab fer keksoz, pour nou ganny keksoz. E nou ti pe konmans fer sa bann demars, nou ti deza an konversasyon avek gouvernman Moris. Nou pa konnen ki mannyer lefitir pou arive, ler sa tranzisyon i arive, me selman sa loportinite i la. E demars i la. Parey mon deza dir dimoun, mwan personnelman mon'n zwenn Prime Minister Ramgoolam, e ti annan serten konversasyon ki ti'n ganny fer dan sa bann direksyon. So nou demann dimoun pour desann le 30, 2 er apremidi, kot DA office Les Mamelles, e ki nou kapab eksplik zot ki mannyer pour fer sa kestyonner. Bann ki annan akse online, ki zot kapab al lo la, esey ranpli sa bann form, deklar zot natif, desandans, e zot lentere ki sa sovereignty transfer i arive. Pour bann Chagossien isi Sesel ki kapab al lo internet e ki anvi ranpli sa form zot menm, zot bezwen fer en Google search lo House of Lords Survey Chagos. Sa pou anmenn zot lo paz Parlman Rwayom Ini e la zot a kapab vwar form pour zot ranpli. Zis pour note, zot bezwen fer sa avan le 1 Desanm. Nouvel spor aprezan, sa Sanmdi nou pou vwar 19yenm edisyon Crazy Challenge, en levennman ki lanrezistreman in terminen depi ozordi menm. Bann organizater sa levennman, Le Tour Mahé, in dir ki tou lozistik i an plas e ki prezantasyon pri sa lannen pou fer Dimans le 30 Novanm. E zisteman, rekord pour bann zonm pa ankor ganny kase depi 2012 e pour bann fanm depi 2023. En lot edisyon Crazy Challenge lo kalandriye SCOBA ek NSC, pour bokou zot konn li konman Le Tour Mahé, en parkour 92 kilomet pour bann partisipan fer. An se moman, i annan en pti pe plis ki en ventenn zonm ek fanm ki'n fini anrezistre. Crazy Challenge, nou'n pare pour Sanmdi, lasosyasyon ansanm avek NSC, nou pe met an plas bann dernyen pti lozistik, bann partisipan labitid in fini anrezistre e parey ou konnen, i ouver pour bann atlet Praslin, La Digue. La Digue in fini annan bann sanpyon, dernyen fwa ler in fer letour La Digue, zot in fini anrezistre. Savedir, so far, tou bann dimoun ki byen for in anrezistre pour Crazy Challenge. Se sa ki nou, nou kontan, akoz sa i en loportinite pour bann dimoun ki teste zot abilite fizik. Venker Crazy Challenge lannen pase ti Gino Bell, ki ti fini dan 9 erdtan 13 minit 52 segonn par devan Yannick Anakura, e lo kote bann fanm, venker ti Aisha Radwan, dan 10 erdtan 45 minit 43 segonn, i ti fini par devan Brenda Larry. I annan en pe letan ki rekord sa levennman pa ankor tonbe. Sa lakours i pou vreman vit, nou'n war tou bann rezilta ki'n ganny fer pandan lannen. Bann msye i annan 8 erdtan 56 minit ki pou James Barra ki'n mete 2012 pour zot bate. E bann madanm i annan 10 erdtan 56 pour Caroline Sebert ki'n ganny mete 2023 pour zot bate, savedir en bann letan ki vreman, vreman ou bezwen pe travay dir pour kapab konplete. E nou, nou bezwen pe fer sir ki tou bann kondisyon ideal pour permet zot kapab, tou bann ki anvi kapab atenn pour sey kas sa rekord, zot annan sa loportinite pour fer. Nou pe ganny sipor bann bokou ofisyel ki dan lasosyasyon ki pe vin donn koudmen ankor sa lannen, zis pour fer sir ki tou bann partisipan zot ganny tou bann sipor neseser. Demen napa personn pour konplent pour dir nou'n mank en keksoz. Dan bwa osi nou'n al fini al regard dan bwa Anse Major pour al Cap Ternay ki mannyer i ete. Bwa i vreman prop e in fini ganny marke osi tou. Savedir nou'n pare pour Sanmdi 6 er bomaten. Bann larout pour Le Tour Mahé i parey labitid. Apre konmanse 6 er bomaten kot Stad Popiler, bann partisipan pou diriz ver Larivyer Anglez, Quincy, Anse Etoile, Anse Norde, Glacis, Beau Vallon, Bel Ombre, Anse Major pour al Cap Ternay e desann par Port Launay, par Grand Anse, Anse Boileau, Baie Lazare, Takamaka, fer tour lakot, Anse Royale, Anse aux Pins, Pointe Larue e pas par Highway pour al fini Stad Popiler. Pri i cash prize, apre zot non i ganny grave lo gro shield ki pou montre pour dir zot ki gannyan sa 19yenm Crazy Challenge, swa pour bann madanm, swa pour bann msye, zot non a ganny grave, zot al dan listwar pour dir, apre osi ou al dan listwar pour dir, e mon'n nobou kapab fer letour Mahé, akoz fer letour Mahé pa kestyon tou dimoun, en, pa kanmarad tou dimoun, ou bezwen byen, byen, byen prepare pour ou kapab fer letour Mahé. Nou donn zot 15 erdtan. 15 erdtan pour ou kapab fer letour Mahé. E me ou annan ziska, nou fermen 9 er diswar. Si 9 er diswar ou pankor ariv kot airport, nou pran mas ou. Me par kont, menm si nou donn 15 erdtan, si ou'n ariv dan street, savedir kot airport, nou konsider li konman ou pe antre dan lakour, nou pa pou anpes ou antre dan lakour, nou pou les ou antre dan lakour, akoz ou'n fini war lale, ou pa pe perdi, vedir nou a les ou antre, me menm ou'n ariv kot airport, pour fini Stad Popiler, i pou reste ou ankor, ler ou fatige, 1 erdtan edmi a 2 erdtan pour ou kapab ariv Stad Popiler. Savedir nou pe ekspekte, si dernyen dimoun i ankor kot airport 9 er, nek dan 11 er, 10 er edmi, 11 er ki zot pou ariv kot Stad Popiler. Se pourkwa nou donn 15 erdtan maksimonm pour tou dimoun fini. Dan foutbol, lekip Mavericks in vin premye lekip pour aras pwen lekip Baie Lazare sa sezon dan League One. Sa in vin apre ki yer lo Stad Popiler kot sa de lekip ti fer match draw 1 lo 1. Sa draw i kit Baie Lazare touzour antet klasman san okenn defet sa sezon, e la ki lekip i annan 13 pwen apre ki in zwe set match. Mavericks li i trwazyenm avek 15 pwen apre son trwazyenm match sa sezon. Lekip Baie Lazare ti antre dan sa match premye lo klasman avek 18 pwen apre viktwar dan tou zot premye sis match, tandis ki zot oponan lekip Mavericks dan ble ti antre dan sa rankont trwazyenm lo 14 pwen e vin esey rod zot trwazyenm viktwar konsekitiv dan League One. Match ti ase balanse ant le de lekip, kot zot ti pe kree bann half chances zot kanmarad, la lesey avek latet par Joshua Bond i fini deor. Dan 25yenm minit, Mavericks ti devret pas devan dan sa rankont, lo gran bouz zwe par keeper Pierre Niwina, ti tonm bon pour Santatra, ki fer byen pour met li enn kont enn ek keeper Mario Banane, me son lesey ti enn ki ti dezapwentan. Sa lekip an zonn ti pini zot pour sa sans manke dan 32yenm minit zwe, shot parfe par Gino Lafrancois, i bat keeper Pierre dan gol pour fer skor vin 1-0. Ti napa ankor gran aksyon ki fer alafen sa premye 45 minit zwe, se Baie Lazare ki antre dan vestyer avek lavans en gol devan. Dan dezyenm lanmwatye, match ti reste balanse ant le de lekip, me aksyon devan gol ti vin dan rar, kot la Baie Lazare anba gidans antrener Eddie Naiken ti pe prezerv zot lavantaz ki zot ti annan, esey fer ditor zot oponan ler zot ti ganny bann sans lo kontatak. Li Mavericks pa ti pe tro trakas keeper Mario dan gol. Dan 66yenm minit, sa lekip an zonn ti pre pour sok Mavericks ankor, ler ki Marlon Adrien i fer bon travay, me son shot i fini lo poto. Mavericks ti anvoy tou dan latak dan bann dernyen minit sa match, e zot ti ganny rekonpanse pour zot zefor dan premye minit letan adisyonnel, ler cross Andy Norris i tonm bon pour Nardo, san okenn markaz, i trankilman met boul dan file pour egaliz skor. Sa de lekip ti pouse dan sa 8 minit letan perdi pour ganny sa gol laviktwar, me ni enn pa ti skor, ki fer skor final ant Baie Lazare e Mavericks i fini 1 partou. Baie Lazare i reste premye lo klasman san okenn defet avek 19 pwen, li Mavericks i trwazyenm lo 15 pwen. Performans i enn ki'n ase entans, i pa zis Baie Lazare, i lot lekip osi tou. Nou'n war kot nou'n ganny en bon match League One ozordi, ki lontan ti pe espere. E nou konnen ki pour dir pa ti pou en match fasil, me toudmenm Mavericks in vini, in determinen, so nou'n fer match nil, i satisfezan pour nou, nou ankor still unbeaten, nou ankor pe lead latab. Parkour i ankor long e nou a gete ki leres match i anmennen pour nou. Next game i pou en lot match osi entans ankor, nou annan West Boys osi, tou bann lekip ki parmi bann lekip ki anler, so nou ekspekte i pou en match osi tou difisil, savedir nou retourn dan training, nou reaziste nou pour sa prosen match ki vini, e pour bann lezot match osi ki vini alavenir. Nou pou fer en draw arive avek en lekip ki'n vreman lo bon form sa sezon, unbeaten so far. So, pour le moman nou sel lekip ki'n kapab anpes li ganny en W sa lannwit ozordi. Nou zis anvi fer the best possible e nou anvi donn zefor dan tou match. So se sa ki zot war, day in, day out, Mavericks i vin la pour li lager for pour son bann match. E lapros i senp, lapros i en lapros strong mindset, akoz ou pa kapab zis for fizik, ou pa kapab zis for talan, ou bezwen annan sa lafors lespri osi pour kapab go all the way. Bann aksyon foutbol i kontinyen demen dan Premier League ek League One, e pou osi annan bann match League Beach Soccer, annou konn plis atraver fixtures. Dan foutbol, dan konpetisyon ABSA Premier League, 6h30, Stade Linité, Foresters pou zwe kont Real Maldives. Dan League One, 6h30, Stade Populaire, Mont Buxton United ki pou rankontre lekip Saint Louis Challengers. Apre sa, dan beach soccer, demen pou annan de match lo progranm. Dabor, 6h diswar, One Stone pou zwe kont klib Stormy Taka, e 7h15 diswar, Beach Boys pou rankontre Sorry. Mersi byen pour ou ki'n swiv. Pas en tre, tre bonn sware.